Mayap at magrasya nga ba po kaya kayungan? Si Cloud Tampo at mga dyan tayong Horacio Emperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulo ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iatsyat me kaya kami ing makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila rin pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarila, king pamaglingap ka ring masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob, at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligayat kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Antonio Abad, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pong kiyakatang kapag masusyan, pakiabetala, karing kiyakatang panalangin, ding makatuking intensyones, pasalamat na ding makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, wedding anniversary Thanksgiving Daddy, Archie and Mary Grace Rico, ordained anniversary Father Mark Anthony Torrecarion, birthday Thanksgiving Jonel Bukad at Father Arnold Rivera. Healing Lucrecia, Ashley Kurt, Manuel Serrano, Carmelo, and Norma Pajardo, Bel Trinidad, Mario Supan, at Lina Bonus. Special intention, Joan Rose Tolentino and family. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Monsignor Felicito, Carl
Adrian, Estrelita, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Antonio, Cornelio, Belen, Crispin Death Anniversary, Federico, Florencia, Antonia, Naiber, Emilia, Rodolfo, Maria, Consolacion, Yolanda, Librado at Jesus. Magyabetan po king dalita pamuklat. Kinaginingin pa po ng anak po ng Banal na Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ng Banal na Espiritu, mantabi kaya kaingan. At kekan timurin. Maya payabak po, kaya kaingan. Maya payabak po among. King Aldoy tigaganda kantaya, ang iba ng ermitanyo o ding monghe. San Antonio Abad. So iya po apelyido yung Abad, sabi niyang pamuntok. Yang pe kamatas kareng may biyebe king abi or monasterio or lupon da rin sablang miyabe-yabe bang magpabanal o pabanalan ni sarili da. Nya batang abiyabing matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, ding kayakatang kasalanan, at anyaran pa may lunas na at kapatawaran ng Diyos. Ginoong Jesus, pe bakit may kaya kami, ing dalan papunta king ipa, Ginoo pangalulo. Ginoo pakalolo. Ginoong Jesus, binye mo kaya kaming pamamatulan aning katutuan, Kristo pangalulo. Kristo pakalolo. Ginoong Jesus, ikaing may papastol, tayran mo kami papunta king Bielanganga, Ginoo pangalulo. Ginoo pakalolo. Ning Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tam, dala na katangan sana king Bie Alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, inaus may San Antonio, ban isakwiling yato, at magsilbi kaya kang magdilidili, libutad ng disyerto. Kapamilatan din kayang panalangin na talimbawa, mabiyasa kaya sanang misakwil, king kaya kaming sarili, at lugod kaya ka babori sa blang bagay. Itiadan mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal na Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat,
Hingmumuna ng librong Samuel. Nga ng Samuel kang Saul, patugot ka, makiramdam ka king sinabi na kanako na bengining Ginoo. Sabyan niyo nga ng Mekibat Saul, kanita nga ng Samuel, agyamang malati mo ing panlalawe mo, king kekang sarili, makanyan man, gewa na kang manimuna radin tribo ng Israel. Ing ginulin niya na kang ari ng Israel, at atin niyang peparapat keka. Papalipol na lakeka ring Amalekita, ban alang metong mang mitagan karela. Bakit selang sangan mo, ing sinabi na ning Ginoo? Bakit may nga subsub ka, king bandang simsamyo, at di napat marawak, arapaning Ginoo? Pekibat ng Saul kang Samuel, pemintuan ko neman ning Ginoo, tiparan ko itang parapat na kanako, binihag ke iyagag, ari na ning Amalek, at talakong tigan ka ring Amalekita. Dapat kinwara ding sundalos ko, ing banding simsanda, tupa at baka, ing sablang bage maulaga, ae na buring mitagan ning Ginoo, ban atin lang adawon king Ginoo, ake kang Diyos karing king Gilgal. Nga ng Samuel, isa nuwari ing babiet tula king Ginoo, ding ayin at animal adurulukan, o ing pamanupad king kautusana. Mas masanting ing pamintuan niya, kesa king midawon metong ay animal. Mas masanting ing pakiramdaman niya, kesa king tabara ding tupang sasakripisyura. Uling ing kasindawak nening pamangulam, ing pamaglaban kaya, ating kesyasan buntok, kalupa nening pamanyamba karing idolo. Uling emo pemintuan ning utos ng Ginoo, sikwal na ing pangaari mo. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. king taong makatuliran, ipakit ko ing pamagligtas ng upaya ning Diyos. King tawong makatuliran, ipakit kuing magligtas ng upaya ng Diyos. Era ka panyabyanan uliring ayin mo, oring ayin adurulukan, aparating darawon mo kako. Dingke kang lalaking baka, ekula kailangan ni metong mangkambing, kingke kang kawan. King tawong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Nanong matulid yung manggit karing kakong kautusan, ala kayong matulid, baning kasunduan, kaya kayo yung pisabyan. Uling kaya kayong tatangyan, ing itulid ke ing kekong dalan, at sa sakwil, pati kakong kautusan. King taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Daraptan nyo yan at uling eko bubulad, balayo king kalupayo ko. Dapat panyabyanan da kayungan, ban kakong malinawan, malingke kong depatan. Ing ninumang midadawon nain kapasalamatan, ako ing keyang parangalan. Ing ninumang mibabye makatuliran, kaku tanggapyang kaligtasan. King taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Parangalantaya po ing maya pabalita.
Ibuklat mo rin puso mi, o Ginoo, ban makiramdam king amano ning anak mo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka timurin. pamamasa aking may pabalita, pangkang San Marcos. Ligaya keka, o Ginoo. Kanitang misan, magayon na rin alagad ng Juan, amaminyag, ang ponding karing pariseo, ating mapila na taong linapit kang Jesus, ngarang may ngutang, bad magayon nila puring alagad ng Juan, amaminyag, ang ponding karing pariseo, dapat din kaya kayong alagad, alila. May kiba si Jesus, makapagayon ng lawari ring kumbirado king kasal, kabang kaya bere pa yung lalaking kakasal. Alila, kabang kayabe repa. Potang hirane kayabe, kanitala pa mo malyaring makapagayuno. Alang managping bayong tela, king lawon na imalan. Pamanurong naning bayong tela, mga igutsing lawon, at lalo yang daguling gisi. Alam mo namang mibibiling bayong alak, karing lawon, adulanan, agewaking balat. Uli mga daslareti king bayong alak, parehong mga sayanging alak, ading lulanan. Kailangan bayo laring lulanan, nung bayo ing alak. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo, makiramdam tamo po king umilyo. Gandang morning po ulit. Good morning po. Malamig, no? Para nasa Baguio tayo. Kaya sumasabay po yung Omicron at saka yung talagang ordinary flu. Kasi normally, ang panahon pong ito ay panahon talaga ng ubo at saka sipon at saka lagnat. No? Kasi nga, pabago-bago yung panahon. No? So anyway, maganda po pag pa-check up sa doktor, no? At matutong maging obedient sa doktor natin. Alam nyo, ako po bata pa lang yan ang tinuro sa akin ng aking nanay. No? Makinig sa doktor. No? Kaya kung ano sinabi ng doktor, ayun ang susundin. No? Pag sinabing 3 times a day na gamot, yan, iinumin. No? Para sa ating kagalingan. At maganda na siguro yung maging masunurin kaysa sa sumusuway o hindi tumutupad sa dapat sundin. Sa ating pong unang pagbasa na siyang gusto kong pagnilayan natin, ito yung pagkakamali ng unang hari ng Israel na si Saul. Si sumuway sa utos ng Diyos. At dito'y gusto nang babiin ng Diyos ang pagkahari niya dahil sa kanyang pagsuway. Do sa isang anggulo, tumupad naman siya kasi pinapalipon ng Diyos ang mga Amalek at walang ititirang buhay. Ultimo yung mga hayop nila at mga ibang mga alagang hayop. Pero namili po si Haring Saul ng papatay ng mga hayop. Yung mga mahihinalang ang pinatay, yung mga matataba, magaganda, tinira. No? Siguro hindi ko alam kung bakit tinira. Inuwi. No? Siyempre, sayang naman. No? At yung iba, inialay kay Yahweh. Pero nung makita ito ni Samuel, at alam naman ng Diyos ang ginawa ni Saul, hindi ito kinatuwa ng Diyos. Kasi hindi tumupad sa tuntunin si Saul. Kung sinabing lipulin lahat, walang ititira, dapat walang tinira. Kahit na ito'y inihandog yung iba kay Yahweh. Para bagang dito pinapakita, mas mahalagang pagsunod kaysa paghahandog. Naghandog nga kay sa Panginoon,
sumuway naman sa kanyang kautusan. Sa ating pong mga mananampalataya, mahalaga ang pagiging masunurin sa Diyos, ang pagiging masunurin sa kanyang mga kautusan. Wala po itong pinagkaiba sa mga magulang dito. No? Kahit kayo po siguro, mas nanaisin nyo na mga anak nyo maging masunurin sa inyo. Kaysa sa anong-anong mga binibigay sa inyo, ang tigas-tigas naman ng ulo. Hindi naman sumusunod sa inyong mga payo. Hindi sumusunod sa inyong mga paalalas. Halimbawa, magbe-birthday ka, ikaw na nanay, ang iyong kahilingan sa mga anak, umuwi silang lahat. Umuwi silang lahat, kahit na walang dala. Mahalaga makita mo sila. Umuwi ang lahat, pera sa isa. Yung isa, masyadong busy, marami raw ginagawa, ipapadala na lang yung lechon, at pinadala naman ang lechon. Sa palagay niyo po, masaya si nanay dahil may lechon? Siyempre, mas ikatutuwa niya nandun ang kanyang anak. At ang anak ay gumawa ng paraan para nandun siya sa selebrasyon. Mas nanaisin ng nanay ang masunurin ng kanyang mga anak sa kanya kaysa sa anumang handog nila sa kanya. Ito rin ang pinapakita ng ating ebanghelyo. Ganyan din ang Diyos. No? Mas mahalaga sa kanya na tayo masunurin kaysa sa ano-ano-anong inihandog natin sa kanya. Sinusuway naman natin ang kanyang kalooban, sinusuway naman natin ang kanyang mga kautusan. Nung bata pa rin po ako, ang isang sinasabi ng mga teachers ay yung salitang law-abiding citizen. Yan ang laging tinuturo ng mga teachers. Maging law-abiding citizen kayo, sunod kayo sa batas ng ating bansa. At ako naman po ganyan. No? Kung anong pinapagawa. Kaya kahit po ngayon protocol, kung ito yung ng bansa, kailangan ito pa rin natin. Hindi tayo pwedeng mga pasaway. Kundi sino pang gagalang sa gobyerno kung tayo mismo sinusuway natin ang batas ng ating bansa. For us to become good citizens, kailangan sundin natin ang ating sariling mga batas. Ito nga po sa Pilipinas. Maganda raw po tumira dito sa Pilipinas. Sabi ng mga maraming Pilipino, bakit? Because here in the Philippines, you can always break the laws. Unlike sa Amerika, pag mayroon kang nilabag na batas, kahit mga traffic laws lang, multa yan. Pero sa atin, baka kahit yung pinakapinuno natin, hindi man sumusunod sa mga batas ng konstitusyon o batas ng ating bansa. Pero to become, sabi niya, to become a leader, you have to become a good follower. An obedient follower. You cannot be a good leader if you don't know how to follow, how to become a good follower. At ito nga po, sa atin, ito nga, para tayo maging mabuting pinuno, kailangan marunong tayong sumunod. Maging masunurin. Dahil ang pagiging pinuno ay ang pagsunod sa tinatakda ng batas, ng anumang regulasyon. Siyang unang sumusunod sa anumang tuntunin na ipinanukala. Kaya ito po, kahit sa ating mga pamahalaan o sa ating pananampalataya, mahalaga ang pagiging masunurin. Amen. Manalangin ta, King Diyos, amibili ka ring tao, King Yato, balang magobrang miyabe-yabe para king kayang ligaya. Nga tamang manalangin, Ginoo, ibiya mo ka ring puso mi, ing tula, ning pangatsyo mo, busan mi. Ginoo, ibiya mo ka ring puso mi, ing tulaning pangayatyo mo, busal mi.
O Diyos, amiglalang kaya kamingan, pepanatilyan mo ing kaya kaming be ang kaking aldo iti. Apuri rakasana king sablang dapat mi, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso mi, ing tula ning pangayat mo, busal mi. Antabayanan mo kami king aldo-aldo ming kararaptanan, pauli ning magobra kami para king pangayat bus ning yato kambe mo. Saupan mi kaming parating tutupad king banal mong kaburyan. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso mi, ing tula ning pangayat mo, busal mi. Papamungan mo ing kaya kaming obrang makarakil, karing kaparaming tao. Kaya bera at parakarela, at alakad mi yasanang pasibayo, ing metong ayatong kalugod-lugod keka. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso mi, ing tula ning pangayat mo, busal mi. Para kaya kami at para karing anggang akakayarap mi king aldo-aldo ming pamibebe. Ipagkalub mo ing tula at kapayapan. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso mi, ing tula ning pangayat mo, busal mi. Ngeni po adwan tamong sarilitang kapagnasan. Ginong Diyos, arining banwat siyatu, panimunan at papagbanalan mo ring puso mit katawan, din kaya kay nga manod dapat, ban makapagsaya kami, king kaya kang katimawan at kaligtasan. Ipagkalumiti ka pamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dita pong makasadyang mag-oper, talakad na lang. Magkiabeta pong magkanta, kindalit, parking pa magsadya karingayin. Manalayan kay pakamalang kapatid, banti kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos may upaya. Tanggapan na sana ng Ginoy, tingdawon karinggamat mo, kikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Ay pamimigla lang, king kaya kang plano, para king kaligtasan, may mili at tinuldo kang pari, ban sumuyo, king kaya kang balayan, karing banal mong altar. Kapamilataning upay niting sakramento, ing kanilang kasiwan bilang pari, parati mo sana ikatula, at magdalang manatiling kayapan king kaya kang kapulungan. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka timurin. yat nayo rin puso yo. Mga yat nano, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang nga lubos mayupaya, ing ligay ring santo, ligay mo naman, potang parangalan ming karelang merito, parangalan mi sarili mong kalam. King berakete king yato, dirinan mo king atolaran mi, king pamakisamak da karing banwa, ipagkalub mo kaya kaming karelang pamakikalaguran. Karing panalangin da para king kaya kang Santa Iglesia, pagkaluban mo king siganan at kambilan. Iting maulang kapulungan daring talapatutu, agaganda kaya sanang sumulong king ring anghel karing banwa, daralig ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaliyayng Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuyayng banwa, tingyato, king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, hikayong panibataning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ay pingasbikto mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lug, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira, sinet, binyene, kaling kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Itingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kongan, minom ko kan iti. Itiing kalis, ning kana akong daya, hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banket ami patawaran na ring kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanakot. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Yang ini gaganakan mi oy pa, ang kamatay na pamanyabi na may biyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, ading sablang may yangon na biye. Tanggapan mo sana, kaya maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamiking biya ng hangga, ban kaya biya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya biya ring apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto kay nga mahan tala pangabot sa mibok yung banalan turo, nga tamang yaning mangangas manalangin.
Igpami ayat subanwa, misamban niya ang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ang loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpanin kaya kang pakalulop, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O Ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, ning kaya kaming kasalanan, aning laben ming kasalpantianan ning kaya kang iglesia, at pamayapan ming pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Ning kordero ng Diyos, ning minalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws, king hapunan ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Salakad tamo po. Panalangin king Banalay Espiritu para king Synod on Synodality. Itamongan po, makatalakad kami arapan mo o Banalay Espiritu, abe-abe makatipon king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayid mi, abayan mo kami. Mamalaya kami, kumamalaya ka ring puso mi. Ituruming sukat ming dalanan, at nung makanano miyang pamaralanan. May na't makasalanan kami, emo kami pabustan maging panibataning kaguluan. Emo paboren idala na kami ning kamangmangan, padulong king maling dalan. Niing pa mga biran ilisya na laring dapat mi. Akit mi asana keka, ing pamisan metong mi. Ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, pahinturo king alananggang biye. At kami malili king dalaning katutuan at ning matulid. Itinganaduan mi keka, ama ni gobra karing sablang lugal at panahon, king kameto nga ning igpa at ning anak, manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, iti sanang sakripisyong daraon mi, at tatanggapan, munyebye karing kaya kang pari, at king kabilugan mong balayan. Papanatinyan mong makayagom kaya ka, kapamilataning metong alugod, alang kapupusan, at gan mong karapat dapat kayanip ning kaya kang kayarian. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Sa pagganaka po, bukas po, hapon muna yung misa natin. Bukas. Yung Ginoo, mantabi kay kayo, At kekan timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. may arining kapag masusyan tamo, may taning luguran ng Diyos, at yung kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poros. Handang araw, marami pong salamat. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman